Eskola Filiál Katólika Laisorolai enfrenta problema menus sala de aula no eskritóriu ba profesór sira. Ensinu Báziku Filiál Katólika ne'ebé lokaliza iha Laisorolai, postu administrativu Matebian, munisípiu Baucau, daudaun ne'e enfrenta hela problema menus sala de aula no la iha eskritóriu ba profesores sira. Koordenadór Ensinu Báziku Filiál Laisorolai, Mateus Cabral Soares hateten, relasiona ho sala de aula ne'ebé menus difikulta prosesu aprendizajen. Ho nune'e, parte eskola foti desizaun hodi fahe maklotak sira ba turnu rua, ida iha dadeer no ida seluk iha loraik. Ami eskola ida-ne'e, ami-nia difikuldade mak ida-ne'e. Ami-nia sala de aula la to'o, ami eskola primeiru, segundu to'o terseiru siklu. Maibé sala ne'ebé di'ak, agora daudaun sala neen de'it, i sala ida ami uza ba eskritóriu, uza sala lima de'it. I sala ba, sala de aulas ba terseiru siklu la iha. Empresta de'it, primeiru, segundu siklu nian, i sira tama lokraik. Ha'u nu'udar dirijente de eskola, ha'u sente triste tebes. Tanbasá Estadu tama tanba ami-nia maluk sira seluk, ami mós timoroan, maibé Estadu la tama tan tanba ida-ne'e eskola katólika. Ne'ebé ha'u husu ba governu, se bele karik konstrui netik ami-nia sala tolu no eskritóriu ida. Maklotak Luvenia Zerena Soares Cabral hateten, sente triste ho kondisaun eskola, tanba sala de aula la sufisiente hodi difikulta ba prosesu aprendizajen. Ami sente triste tanba ami-nia eskola la di'ak, no ami eskola iha lorokan, empresta de'it segundu no primeiru siklu ninia sala mak ami eskola. No ami-nia eskola be udan karik ami mós la mai eskola tanba eskola la di'ak, udan mós tama de'it ba eskola, kualkér mós la di'ak ne'ebé ami eskola ba lokraik, udan mós ami la mai. Ami husu ba Ministru Edukasaun sira atu adia ami-nia eskola ida-ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Xefe Departamentu Asuntu Sosiál no Edukasaun, Padre Evaristo António da Costa hateten, parte Edukasaun Dioseze Baucau simu ona pedidu husi dirijente eskola, iha ne'ebé tau ona ba planu atu halo reabilitasaun. Tinan uluk 2024, ami bá haree tiha ona, ekipa bá haree tiha ona. I ami simu ona proposta, avalia, depois sira tau iha prioridade sira. Nilai sur lei proposta sei tama ona, ne'e prosesu nia laran. Tinan, la'ós tinan ida dala ida hotu kedas. Tinan-tinan ami ida por ida, ida por ida. Totál estudante iha Eskola Bázika Filiál Laisorolai husi primeiru to'o terseiru siklu hamutuk besik 200, no profesores hamutuk na'in-ualu, no iha mós profesores voluntáriu na'in-tolu. Feliciano Venâncio Belo, GMN.